Pete a sie, u chücie hallelujah. Pete kro kro pete hallelujah. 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 Jihova seliecie. Seliecie, hare Jihova kituoko. Jihova za seliecie. Tsiyamia nu kechachie, Jihova za seliecie. Jihova seliecie, nie seyie pete. Puo puo kerüliecie, themia pete. Nie Jihova seliecie. Jisu Khrista u pete mha mu kelakelieu za nu, Angami Baptist Church Council thepfuko krotho sünu kenei se di, nie pete petsoshü mu nie ze pie chü perhei lakeshü tsali di hau nu shülieya we. Sizhü liro uko huomia bu hanie nu keli mu kekreiko rünyü meho isikecü mo. Derei puo kebako pete keze di, tsaliko keze di kelituo. Puo dieko project chüshütuo, mu u ba nu bakecü pete rei, uko stage kepfüko ze di keze di tsaliko kelituo. Mu tsali hako keli di keze di, u tsali nu keze kenei lituo. Mu puotei hau nu, Kepenuopfü bu japie u pete tsü di, uko kelhou mu uko pfhüko se, Kepenuopfü za chü kemeyie chü thienyü. Uko ro tsaliko, tsali nu keze di thenei nyi liro, la kepa ki pete keze di kecü kekreiu keze di thenei nyi liro. Süla puotei hau bu ruopfü nyi puo, Kepenuopfü zayie nyi puo chü ketho thienyü. Kepethau huonie u salie bu, uko tsali kerieu puo dze pushütuo, mu sidi uko pete keze di kelituo. Tsali mechü chüketuo kerieu, Jisu u ngumezhie cü, Liekevi tsali tano tsali khu 224-u. Halder Lilliness tsali hauha zoshü, puo teicie 21 keba ki dzülu tuolie di Bible College puo nu phrü sidi kenuotsa Nazarene Church nu pastor chü. Halder mu puo kimia unie tsali 400 kezie zoshü, puo tsaliko donu Jisu u ngukemezhie hauha thie kehouko donu tsali kemeyietho puo chütuote. Halder-e tsali hau kechü ki menuo di chü nu chashü ba hurei chorus nu tsaliu puo zivi mu tempo rükri thor di keliwa ro, puo ketholeshü cau doctrine rükra mo keta keprei pu. Tsie mechüu keze di tsaliu kelilietuo. Uko pete keze di Niepuu za nu sie tha di tsaliu kelilietuo. Tsheliecie, Tsheliecie zü tsali keli la zo. Tsali hauha puo nhicu nu puo micie kekrapfü Fanny J. Crosby-e thushü mu William Howard Donne puou pie kieshü sidi teicie 1875 cie mese parshü. Evangelist D.L. Moody-e puo zhapu teiko nu tsali kechüu Ira D. Sankey bu tsali hau chüshüshüya. Mu süla tsali hau meyie phi parketa dze pu, siro Evangelist Billy Graham rei puo crusade tsali danu tsali hau sa khashü kekreilamonyü mechüu tsali hau u nei phiketa la, tsie Tsheliecie, Tsheliecie kecü mechüu keze di keli la votuo. Tsie ABTK choir ki Süla zorei a nei dituo kecü tsaliu rünyütuo, süsie Teigei teigei kecüu tsükekoko u kelishütuo. Niekicha kemhie JBCC TK choir, No Jisu ze teigei kho nyü ba mo, WABCC TK choir, Jisu Krus kho nu KBCC TK choir. ABTK choir kelishüketuou Süla zorei a nei dituo kecü tsaliu. Charles A. Gabriel-e puo kehou nu Sunshine Rescue Mission Superintendent Ed Card kelhou ngu di puo haphi mu sidi tsali hau zoshüya. Ed Card-e phichüta zorei kehou cü sürhei se mu kehou vor ro puoe ba di zayie idi melie shie khuishü si baya. Puo kehou nu tsüphrüko puo se zayie ketsau idi puo kieya. Teicie 1920 teiki khunhie Gabriel-e puo zeko ze cycle petatuo di puo zeko ki, a tsali puo zoliete, mu tsaliu meyie pfhilietuo, isi. Sidi puo tsali zokelieu pie, Oh, that will be glory. Süla zorei a nei pfhituo, isi di kielie. Mu puo tsaliu pie E. O. Oxwell ki dollar 10 nu zelie si. Tsali hauha kerie ki zozü khrükelieu, tsaliu meyielieketuo pele mo, derei zhadu do kenie sie puo kehou kekrei puo nu vo ru, kehou sünu mia peteko tsali chütuoketa dze pu mu haidi, rüli di tsali hauha tsali kemeyie puo mu themia rüchükelie tsali puo chülie si. Tsüphi kroko ki teigei, teigei icü tsaliu rünyütuo. Jesse Hunter Brown teicie 36 keba ki tsali hauha zoshü. Jesse puo nhicu nunu puo chünyü vi mo phi süla, kinunu puo krünuothuo puo petha se sier. Mia ze kepekro phi mo mu süla puo kinunu geizoko thu di puotei pevoya. Puo geizoko pie thedze leshü puo nu shü di, ne se par themia bu phrüshüshüya. Khunhie kethukemehou leshü puo thupie Jesse tsü di, puo geizoko pie dieliekevi tsali hymns chülie vituo sü. Puo kiyakelie zha ketuo donu suolieta, sidi khutu puo nupfu Pastor John Pound ze vo kehoulie mo di kinu bata si. Puo nupfu kehouki nu voketa sie Jesse puo zhü nunu teigei dze rükra di geizo hau thulie. Jesse geizo nu teigei ha puo theja kreitatuo, kechükenyü thepie kemesi ba sa lho, u kenei mu thedzü kezie rübeitatuo isi. J.S. Ferris-e geizo khrülie di puou pie khieshü, tsie tsüphrüko ki teigei teigei tsaliu rünyütuo mu, mechüu bu rei uko ze di tsaliu kedi sünu pie peleshüya. Tsie Niekicha Kemhie kecü tsaliu, GBCC thepuko choir ki rünyütuo. Nie kicha kemhie kecü tsali hauha Nelly Talbot Gizo hauha zoshü mu teicie 1900 cie Edwin O. Axtell puo khashü. Tsali zokeshüpfü Nelly Talbot supuo shi silie mote. Puo dze puo se pfhü phi derei mhapuorei si kemetsülie mota. Derei puo dze pfhükecüko pukecü puo se teicie 1874 cie Missouri nu penuolie mu teicie 1910 ketso Chicago nu lhounhie idi puya. GBCC TK choir ki nie kicha kemhie kecü tsaliu rünyüwata ro, WABCC TK choir ki No Jisu ze teigei kho nyü ba mo kecü tsaliu rünyütuo, süsie KBCC TK choir ki Jisu Krus khro nu icü tsaliu rünyütuo, süla nieko bu dozü thalie nuya. No Jisu ze teigei kho nyü ba mo. Fanny J. Crosby, March zha 24, teicie 1820 nhie, New York nunu puo penuolie. Puo zhadu do 6 keba teiki puo mhi chü parta, mu tarumia taru kekrü chü puo pie puo mhi vawa di puo mhi cieta si. Puo nhicuki puo zakromia ze di sibo meli, tsatha rüthu mia bie di ta kehuo idi, u lhe u lhou puo toukecüko tuoi di kecülu se zo si. Puo mhi cieta rei puo nie vithor mu puo mha biekecü touch sense metsü thor si. Fanny puo nhicu nunu Bible verse kekra pemo lietaya. Sidi leshüki nu, kehouki nu, pemo kephrü kemetsakecü pete nu vilieya si. Puo ketholeshü pemokelie hauha, puo kelhou nu tsali thukecü nu, puo khruohi pevi thorkecü dze pu. Fanny J. Crosby, puo kelhou teiu nu tsali mia thetha kezie zoshü, puo tsali kemeyie huo, Jisu a kitsa a sü site, a n vie Niepuu, themia pete bu Jisu ki vorlie, a kelakelieu Jisu. Uko congregation rei tsali haki ha kelikeshüko ze di keli shü nu die nieko ki cha sashüya. Tsie KBCC TK Choir ki Jisu Krus kho nu icü tsaliu rünyü latuo. Tsali hauha dieliekevi tsali danu tsali khu 335 nu ba. Tsali hauha Elizabeth C. Clephane zoshü. Elizabeth medzü phi keba nu puo krünie sie phreta si. Siro Elizabeth-e kechükenyü kemesi huo sa pfü di, kemezhie phi di lhou, derei süla di thedzü zita mo di, puo keba ra mia dzü va pezie mu mia bu thenu kerü ngulieya si. Hala puo zeko puo se Sunbeam idi puo kieya. Puo tsaliu Isaia 32:1-2, hare kedimia puoe kemiatho nu dituo, tsiu kedinuokoe kemezhü nu mha kekhatuo. Uko kehoupuorei teikhrie nunu rüshükelie chütuo, khriedi nunu yalieyakezha puo, thechü keso puo nu dzü kenyi rütuoi, thedzü kezei nunu kijü nu ciekrie khrü puo mhietuo, icü pemvü di zo se par. Elizabeth-e kesia zhü gei kezhü teiki nu tsali hauha zoshü, mu puoe tsali hau phrü di kerüli ngulie cü dze thupietuo. Tsie KBKK choir ki Jisu Krus khro nu ikecü tsaliu rünyütatuo. CBCC TK Choir ki Kenei Nune Peso Gei Kevor ikecü tsaliu rünyütuo. Süsie DABCC TK Choir ki 99 icü tsaliu rünyü latuo. Kenei Nune Peso Gei Kevor, Filippiko 4:7 nu, siliro Kepenuopfü nune kesikele pete rükrükecüu thuo, Khrista Jisu nunu nieko nu nieko medoko rüguo se balietuo. Peter Philipp Bellhorn, Swiss Bavarian yiemia. Puo penuoliekemo nu puo puo Civil War nunu siata, puo teicie 8 keba ki leshüki nu vo mota di, puo zuopfü khruohi di kikru mehota. Bellhorn-e teicie 15 keba ki uko kikru ze vo Chicago nu lhouta mu, puo dzürieko ze di Eureka Wagon and Carriage Work sedelie. Bellhorn-e puo pfhe vi se süla Chicago nu German Beer Garden nu meyie phiya. Hai ba di Evangelist George F. Pentecost Revival Crusade tei puo nu thenu rüdilie. Puo thenu rüdikelie sie tsali phrü mu si pede selie. Puo puo mhathoko khawa di Evangelist Pentecost, Evangelist Odell mu John Curry hako ze mhachü. Kenuotsa puo Bellhorn Folding Organ Company pesielie di prakelieko pie zhapu lietho nu kekhruohi si. Bellhorn-e zopie kebau pie kieshü. Tsie DABCC TK Choir ki 99 ikecü tsaliu rünyü latuo. Elizabeth C. Clifford-e tsali hauha zoshü. Puo teicie 39 keba ki siate mu kesia zhü geinu tsali hauha zoshüya. Elizabeth geizoko nhicumia la pekuo di thuya mu geizo hauha puoe Jisu diviu se nhicumia yopuo bu Jisu supuo shi si tuolieketuo geinu thushü. Geizo hayo 99, hayo thedze leshü nu par. Ira D. Sankey geizoyo phrüshü di puo rüchü seta. Süla puo geizoyo kekhriepie puo merü likho nu shülie di tuota. Thehe sie Reverend D. L. Moody die pukewa sie, ripar Sankey bu tsali puo chüshü nuta. Sankey-e puo likho nu geizo puo tuokecü lelie. Puoe süu chüpie kelhalie, kecha chülie di puo chüpie geizo khie di kelishü. Puo tsaliu rünyü di D. L. Moody rei krata si, siro hazü vor kehoukeba themia kekra puo kelhoupie Jisu Khrista tsülie si. Melrose nu kehou tei puo nu, Elizabeth 92 rei vor kehoukeba puo nu, tsali hauha keli lashü mu Elizabeth 70 rei unie tsüliepfü geizo puo pie tsali chükeshü rünyü di unie nei thorta zo sie. Tsie ABCC TK Choir ki A teigei kediba puo ngu ikecü tsaliu rünyü latuo. Reverend Bertram H. Shadoke geizo hauha thushü. Bert-e teicie 1859 ki Pennsylvania nunu penuolie. Puo mia kiüdi kehouki nu voya shi cü mehoketuo la vo kehouya. Siro mhatho pie puo peleya kezha mhathoko rüdaketuo la vo kehouya. Puo teicie 18 keba ki zhapu die puo puo rüchülie di, puo khapie Khrista kepele nu shülie. Puo teicie 1858 ki Salvation Army nu tsüphrü chülie. Teicie 1894 cie lata mu teicie 29 cie Methodist kehou nu tsüphrü chüte. Geizo hauha pesikeshü 6, 1516 nu, sitse kijü nu kediko mu mia kekhayakezhako, mu chüpahi mhokezhako mu kenyiko tsiu kekuoko, mu kehoupuorei kediemia mu kemoko pete vo, keciekiko mu kijüthu gei ciekhieko donu rüshüta. Sidi kijüthuko mu ciekhieko kiedi mecur hie vu pfüliecie, sidi kediba gei kebau mhingu nunu mu tekuonuou nupfü nunu hie kevie shücie icü nethe hanie ha nunu hakelie geizo puo. Niepuu Jisu Khrista kiüdi ikecü tsaliu UBC Male Voice Kro ki rünyütuo. Charles Wesley tsali 600 kezie zokeshüko donu, Niepuu Jisu Khrista kiüdi icü tsali hau themia keneitho tsali puo di leya. Wesley thenu kedilie mu tsali hauha zokeshü dze pu, puo penuo kesakelie, puo penuo kesalie di kelhou kesa puo lhoukecü nu, Kepenuopfü ngukemezhie nunu kechu kelhuo kelhou ngukelie mhodzü nu, ketholeshüu si pevi mu si pete setuota si. Wesley-e tsaliu thushü di pukecü, Ae Kepenuopfü geinu kerüli nguliete, mu Khrista kekhrie kemerüu geinu a kenei ketho puo nguliete, isi. Tsie ABKK choir ki A Ruopfü vi ba zo kecü tsaliu rünyütuo. Horatio Spafford, Chicago nu ukilmia puo, siro theli kechümia puo sa. Puo kimia Anna unie nuonuo thenunuomia die mu thepfuyo puo nyi ru. Teicie 1871 cie, pneumonia nunu puo nuo thepfuyo siata. Teicie hau nu Chicago nu mi tuo par di puo lhi pete pekawa. Teicie 1873 cie Spafford-e puo kimia mu puo nuopfüko ze rüvetuo vo ru rüli chü nu tha ru. Puo mhatho puo morosuo pita di puo kikru ketsewa di puo chülie vi parlie mu ru kekrei puo nunu vo Europe nu keselieketuo kepuwa di uko ketsewa. Puo kikru ru gei rüve chüketuo teiu nu Atlantic dzükezha nu vo ru kekrei puo thu di ru rületatuo lie. Anna pfü puo nuonuoko kilie di kecha chü di, Kepenuopfü bu puo medo ro uko kelashü mu mota rei, uko bu thepfu di mha kehoupuorei ze keselie nu cha. Minute 12 donu ru rületa, mu theruo kekuo nu Anna pfü kelalie. Zha 9 sie Anna vo Cardiff, Wales tsolie mu telegram chüpie Horatio tsü di, A rübei mhielie, a bu kedipuo chüta isi. Horatio telegram hauha frame chüpie puo office nu baya isi. Anna kelakeshü ru kethuko puo, Anna dze pukecü, Kepenuopfü a nuo rü dieko pie a tsü, tsie we uko pete a ze kekhote, khunhie nu kiedi haite shi puotsa silietuo, isi. Horatio kenourhei puo kimia Anna ki votuo tuoshü. Ru captain-u Horatio kikru dze si, khuzhü puo captain-e Horatio kiepie puo bu nu shülie di puo ki, thechü süki nu puo nuonuoko tuopfüketuo ru rüleketa pushü. Horatio ru rüve tei hau nunu, A ruopfü vi ba zo icü tsaliu thu phrelie si, tsie ABKKko ki A ruopfü vi ba zo kecü tsaliu rünyütuo. Tsie medo ngulie tsikha ki A Jisu lie nyü kuo ikecü tsaliu rünyütuo. Ria F. Miller-e Martin mu Bertha unie nuo, Ria puo u Martin zubu puo mu nanyü puo neiya mo, puo zuo Bertha ro puo kepele nu meti mu kecha zuopfü puo. Bertha kecha geinu puo nupfu Martin thenu rüdilie. Menuo Martin-e Brooktondale nu Baptist Church puo nu pastor chüta si. Ria teicie 28 keba teiki puo puo Martin kelhou zhapu die puo geinu geizo hauha thushü. Martin kelhou zhapu nu, a suna raka kekra ba rei, zayie mu therhu ngulie rei, Jisu sa moro kemethuo, mu a kijü zayie mu kinyiko ki Jisu a neikuo mu Jisu lie nyükuo idi puya si. Geizo-u George Beverly Shaw khashü. George puo kelhou nu mha pepilie re keba tei puo nu, puo zuopfü Ria Miller thukeshü geizo thupie, puo nuou piano gei ba si. Khriesau George vor geizo phrüshü di, puo rüchü seta mu hai zo di, puo piano ne di, tsali hauha zoshülie si. Puo tsali u pie geizo khiekelie mhie, thehe sie vo puo puou kehou nu zhapu chüshü tsütse pu. Tsie medo ngulie ki, Jisu, a Jisu lie nyükuo ikecü tsaliu rünyütatuo. Cie chiekeshü teiu te mu puo tei pie Atuo Huorie, Pastor, Baptist Mission Church tsüshütatuo. Nieko pezie ba ler vite. Wow, situo mo tuo di shi, derei, kiezü, kekra di nu, a taste of heaven on earth. Siyakezha puo, uko keze vor di kengu batakecü pele di, u nei phaliekelho chü bawe. Tsali chü, u pfhe u die, u thuo u pfhe u die se di kerüchü. Themia, thenie ler batakecü süsü pele mu nieko rei, nieko nei phi bakecü süsü le thawe. Kijü thuo, kishükinyi mha kevi neikecü pie a tsü rei, a Jisu lienuokoe. Uko tsali zo rünyülie. Joshua 24, 14 nunu 16 a phrüshütuo. Süla cie Jihova preilie, mu nie nou nie tho chü di puo lie chülie. Nie puo nuokoe kerükhie kekreitsa, mu Ijipt nu terhuo lie chü kevorko khawalie. Sidi Jihova lie chülie. Siro Jihova lie kechü nieko mhodzü ki mha kesuo ro, nie supuo lie chütuo shie, thie nie thuo kedaliecie. Nie puonuo kerükhie kekreitsa nu terhuo lie chü kevorko tuo mo, nie u kijü nu keba Amormia rhuoko tuo shi, derei a mu a kikru zowe Jihova lie chü zotuowe. Themiakoe la sie, Jihova khawa di terhuo kekrei lie chü taketuo nu leu bu hie penuo hie zocie. Kepelemiako, kedakecü teiko thie uko se bakecü pele. Joshua hanu ha, puo teicie 24 zie Israelmia krüchü, Israelmia krüta chü di uko ze vor, puo puo kelhou thala nu vortakecü uko chapter 23 thuthe 14 nu ngulie. Puo puotei tso batakecü. Sidi par di hanu ha, thuthe 24 nu, puo uko ki puo die thala pukeshü süsü chü. Israelmiako, Jihova nieko kekhrie, uko kekhrie, Ijipt nunu uko ze vor di thechü hanu keshü. Nieko si mo me, nieko ngu mo me? U ngokecü mha kekra pfü the vor die. Nieko Jihova preiliecie isi. Nieko Jihova preiliecie. Jihova keprei hauha kikecüko pu thata. Puo u vü di mu, puo u bu lhoulie motatuo mu, puo michie mu, puo zosuo mu, ikecü rhei nu pu tha moe hauha. Derei puoe mesakecü, puoe kekuothoukecü, kekuo puo dzie nu bakecü, puoe uko chü mu rheikeshüu kecü, uko kediu kecü. Jihova rhuliecie, Jihova preiliecie kecü Joshua we sünunu pie uko ki pushü. Puo lie chüliecie, in sincerity and in truth. NIV nu lerkecü ki faithfulness, kedietho nunu puo lie chüliecie isi. Nko Tenyidie Bible translation di kedietho nunu puo lie chüliecie isi sü. Die hira, derei King James Version nu se kedietho hauha, faithfulness hauha pie kenie chüshü mu sü ze sincerity. Thetho chü di puo lie chükecü, thetho chü di puo pelekecü, süsü pu tha we. In truth, ketho nunu, ketho bu ketho chükecü. Hanie ha mehokeshü ki, sincerity ikeshü ki, thetho chükeshü, mu hauha, die hauha se lerkecü ki, hypocrisy. Die hau ze di kemetsüshü. Die hau ze thedo chükecü, puo do vakecü, ketho chülieko mo, derei ketho chükecü. Mha mele puo chüthakecü, die hau se ler di puo ze kepetsü tuokeshü süsü chüwe. Siro, ketho ikeshü ki, truth ikeshü ki, süsü ketho tuo zokecü, mhapuorei se ler di puo ze kemetsü sa mokecü, sü ngulie. Süsie la ker di, verse 14 thala nu, Joshuae uko ki, Put away the gods of your fathers. No n krünuoko, n pfutsanuoko rüsuo kevor hakoha khawacie. Hakoha ze di kekhotacie, divorce, die hau le se la par sa. Hakoha ze di kekhotacie, kevatacie. Hakoha ze di no thenu thedu chütuolie kenjü we. Hakoha ze di kevatacie ikecü Joshua we pie Israelmiako takhokeshü, chiekeshü süsü chüwe. Sidi ker di thuthe 15 nu, siro Jihova liekechü, nieko mhodzü ki mha kesuo ro nie supuonie chü shi kedaliecie. Die haya ha, u nou chü sekecü puo, rünyükeshü ki, phrükeshü ki, u nou chü sekecü puo chü. Nie Jihova lie chükecü mha kesuota ro. Solomon, uko kedipuo kerieu nu Solomon dze sikecü, puoe Israelmia kedi seu kecü. Kepenuopfü mhodzü nu kedakecü, puo bu chalie nukecü, teiu nu puo mhasi chalie si. Solomon, sidi puo kelhou sede. Uko kedipuo kerieu nu puo dze, puo vi thedze chükecü, puo teiu nu kekuo to chükecü, uko puo dze sikecü phrülie. Derei, la ler di, pethakeshü nu puo pukecü, vanity of vanities. Kemethuo zo, kemethuo shierei, kemethuo zo ho. Puo sikecü puo pulie. Kepelemiako, Solomon mhasi pie. Solomon pfüthekeshü, Solomon puo kelhou nu ngukeshü, uko hauha va puo mehoshü khe. Puo kimia nuo, puo kimia 7000 mu puo pelepfü 300 shie. Kedipuo kerieu nu, 11, 1 nunu 7 nu ngukelie. Süsie pethakeshü 12 nu, pethakeshü 1:2 nu a kejo. Kijüu khashüliekevi, uko kinu suna raka. Pie a tsü rei a Jisu kenie kuolie isi. Kijüu kikecü puo khapie puo tsü si, puo tsülie vi si, puo sü ngulie si. Puo theguo süki rüka, hanya mhara, puo kikecü puo lelie shi, puo kikecü puo pevie nyü si, se puo vie chü si. Chü mo theguo, kecü kekrie, thehe theyie, hakoha pete pie puo vie chü si. Derei puo thela nu mhapuo pukeshü sü, pethakeshü 12:13 nu, mha thelau pete rünyüliete, Ukepenuopfü preilie, tsiu puo die khakeshüko chü zelie. Hau themia chü morokesuo mhatho pete zo. Mha peteko, mha peteko, cha se tso di, Cha se tuo di, thela nu, kikecü puo ngulie ga. English nu, I have done it all. A pete chüwate le. A pete methawate le. Derei, fear God and keep his commandment. No, nieko Kepenuopfü pruliecie, mu puo die khakeshüko zeliecie, isile. Kepelemiako, uko ciesü, kedakhe keze, uko rei kedakhe, a ciesü, Kepenuopfü za nu, a rei kedatuo vor thawe. Uko keze di kedakhe, no supuo nie chütuo shi, no supuo la lhoutuo shi, uko kedakhe. Kedakecü nu, we puotei pete nu mhatsa kenie, kecatho nu rei mhatsa kenie ngulieya. Mhapuo kedalieya mo, kenie mu sü mho mo zo shie kedalieya mo. Therieu kedakhe, Kepenuopfü peletuo mo, n thuo n peletuo ga. Kepenuopfü peletuo mo, a thuo a peletuo ga. Sikeshü ki, we u thuo kevi kekuo rei themia phre hu zocü, lelieya, silieya, chüliekevi, we u dzie nu baya we. Kedakhe, kedakhe, mhakenieu, no Kepenuopfü Jihova preituo mo, no themia preituo ga. Kedakhe, no n Kepenuopfü prei di, no puo rhu, no puo khrie, no puo neiko mo chüwa khrie di, no rhutuo mo, no themia neiko mo chüwa khrie di, themia mhodzü ki, no zivi sü kedatuo shie. Kedakhe uko ciezü. Solomon mhie puo kelhou nu kedakelie sü impact puo siu, puo kedakeshü süsü puo ki vorkecü, puo sie khrie vorkecü süsü ngushü. Kepelemiako, uko le ba molie vi, derei we thie kelhou nu, u mhatho mhachü nu lie vi, u kelhou zho nu lie vi, we kedakecü nu, we le baya mo, derei we kedawa di, we lakiko puo sie kemezhie batayakezha. We lakiko puo sie undo chükecü, chüla kelalakecü, sü chülie mo batayakezha, puo lie vü batayakezha, we kedakhe. Thela nu, uko society thie suokecü pu khriethor zo ho, derei mha kekra rei we haiya zo le, puo rhei hai di taya zo le, hamhie mo tsü sie chülie kenjü zo le. We sidi, we sidi, süko ha keda, chü, ze, pu, tsü, krie. We sidi lhoushüwe, kepelemiako, Kepenuopfü mhathoko pie uko tsü, mu uko bu süsü kijüu ze di, kijüu ze di, kijüu mu kijüu vieko ze di, kepetse di lhoulie nukecü, ketherü di lhoulie nukecü, kekreilamonyü puo mesakecü la. Ciesü, no supuo kedatuo ga, a supuo kedatuo ga, no Jihova kedakecü puotou mo liro, kekrü liro, n kerei liro, no ciesü kedacie. No ciesü kedacie. A mu a kikru-e Jihova lie chütuowe. Uko va puo pete keze uko tha nu sie thashütuo me. Uko kecha chütuo. Uko nei thor ba, Kepenuopfü japie uko tsükeshü, uko haba se di. Khe, Joshua, Israelmiako ki pukeshü, Kepenuopfü nieko khriepie hatede chülie, mu nieko la pesie pa di, nieko pfutsanuoko, nieko peleko mo kelhou nu tuoyakezha, Ijiptmia rhoko, nieko süko kedatuo me. Nieko süko vi liro, nieko kedacie. A pelekecü, uko mia puo kecü, tsiesü, Jihova kedalie zotuo kecü, Kepenuopfü kedalie zotuo kecü, a pele we. Uko keze di, kecha chütuo, keze di, kedakecü hanu ha, we u khapie Niepuu tsüshü khe. Chiekeshü hanu ha, u khapie Niepuu tsüshü khe. Mha kekra, challenges kekra, uko ze ba we. Chülie rekecü kekra rei uko ze ba we. Uko ze di, keperhie zhü we, derei khe, uko Jihova keda khe. Keze di kecha chütuo ho. Kehoupuo shierei uthuo kecha chülie, kecha chülie vite. Hieko putuo rei pu hulie kenjükecü no theja khapie hieko tsüwe. Hieko seyieu khrieshü, hieko mia puo kecü khrieshüwe. Kepenuopfü, hieko kiüdi, hieko terhuo kekrei puo kedatuo shi, kedatuo ga? Hieko kiüdi, no hieko khriekeshü hauha, si mu ngutuo di, hieko Jisu Khrista za nu kenourhe, kekhruo, theja mu kemezhie chalie we. Amen. Pastor Atuo Kezie puo, uko la morokesuo tuo sidi se vor uko chiekeshü la, tsie mha kenguketuoko la kecha puotei pie kethau rüngutuo se cü tsüshütuo. Luo koro ABCC TK board nu tsüphrüko mu ABCC staffko. Keze, Kepenuopfü za nu kenourhe di, u nei di mha khalapie, puo ze mha kenguliekevi tei hau rei khapie uko tsükeshü la, keze kenourhe ba di, a bu Kepenuopfü ki theja chalietuo me. Kerükrietho Kepenuopfü, tei mu kijü chü Kepenuopfü, sünu ketuo peteko chükeshü Kepenuopfü, rhuliekeshü Kepenuopfü, rüsuoliekeshü Kepenuopfü, n rübei hieko Kepenuopfü, mu hieko n peleya we. No kidepuorei hieko khrie shi. Kengukelie hako se di n zayie la hieko bu pepa pfü mu pie n zapu chüliekedi, kichie kinyiko chü kemesa mu khruohi shücie, japie tsüshücie, kenourhe di Khrista za nu chashü we. Amen. Mechü tsaliko Reverend Richavor Krose mu tsüphie kroko uko tashü ba. Mha kengu keba ki uko bazha phe puo rünyü batuo. Nko cie kether di, keze di, mechü tsali se chüketuo, kerieu Jisu a ki kevor ze ikecüu. Kelituo, tsali hauha kepethau Neikemhiezo Hior zo sü, puo thukeshü puo phrüshütuo. Teicie 1973 cie, a kezemia puo matric khashüwa di, vo Tenyiphe nu bakecü ki, ruki suo bata. Süla ae puo va sishütuo di khunhie a rübei zi di Tenyiphe nu chatuo vo. Teirei le mu a dzü kezi chütuo, süteiki thechü hora, nha rei le mu ketsa chü batuo. Ketsa chü kebako nu niepu pu ba, sibo huo pu pie zie kuoi pü ba, sibo süko sü tehuo sibo, puo tso pete gei puo puothuo nho pü ba, mu perako vor süko tetsü ba. Sibo hako puo kepar teiu nu ae Tenyiphe nu vo, teilie zorei perako puo ketsa nu ruo kepfhekho, u sükerhei chü keba rei sishü, lhenu ziviko u rüchü phi zo, uko la we thedzü kezi ba mo. Hasie khunhie puo a ki khapfülie di leshü phrütuo sie ru, a nu leshü phrü monyü, a zemia kro puo Jisu Khrista pie u vie chülie zhü di, chülie mo baketa rüchüketuo rübei le vorta. Sidi leshü phrükecüu monyü tsaliu thu bata. Mu a tsaliu thukevo nu, a Tenyiphe nu vokeshü ki cha la nu ngukeshü, Ukepenuopfü mhatho keziviko rükralie di, verse kenieu thulie. Hakemhie di Niepuu a rüchüshü mu a khruohishü di tsali, Jisu a ki kevor ze hau zo se parlie. Uko pete sie tha di kelietuo be. Jisu vorkemochie, Elizabeth Mills tsali geizo hauha thushü, puo dze kekrei silie mote. Tsali hauha Johan 9:4 nu, teiso keba ki uko a ketsekeshüu mhathoko chü morosuo, miapuorei mhachülie kenjütaketuo teizezhau vorzhie, icü mu, Galatiako sou 9, süla mha kevi kechü u nyieta hie, kekreilamonyü we mezhieta moro, puotei tuo ki we rüla zotuo cü la, icü verse hanie, puo hapie puo bu tsali hauha thukelie dze pu. Jisu Kepenuopfü Nuou zo, tsali hauha Edward Perronet, Swanbridge, London nunu puo penuokelieu, puo Swissmia, Huguenots yiemia, puo Methodist pesiekeshü Wesley unie khrietho. Perronet geizo hauha James Ellor, 1838 cie Wesley Sunday School anniversary tei puo nu, nhicuko choir la puo khakeshü puo. Uko thie keze di Jisu Kepenuopfü Nuou zo ikecü tsaliu keli latuo. Pete keze di keli latuo. Sie uko a ki vorlie tsali hauha keze di kelituo, Khedi Baptist Kehou Choir bu mechü ta ze di tsali hanie ha keli votuo. A ki vorlie tsali hauha Kevirüya zoshü. Kevirüya puo krü kenienie rei kehoumia chü keviemia. Puo nhicu nu puo puo Khezi Hurie theology phrütuo di shürki nunu siata si. Kevirüya puo kelhou nu khrieliekemo tei puo ze kese mu sidi puo kikha di a ki vorlie icü tsaliu zoshü si. Puo a ki vorlie tsaliu zokelie ki puo zemia, Jieselhoulie, Mezhüvilie, Keviyabi, Thepfurüya Haralu, mu Theyie Chüthie Sakhrie uko ze tsaliu chü kerietho chü si. Thie thepfumia krotho chü perhei lakeshü tsali nyi tei hau hanu, a ki vorlie tsaliu chükecü puo krotho tsali puo chüzhükecü le di u nei ba. Thie Khedi Baptist Kehou Choir mia 190 mu sütho uko kepeko di vor uko ta shütuoya. Kehoupuorei nie ba nu nie rhie chü di tsali sikebau keli sa di uko keze di tsali hauha chü mu rünyükelie chütuo. Sie uko keze di Hallelujah Chorus tsali hauha keli latuo. George Frederick Handel, zo kemeyieu, Messiah tsali rüchüu April zha 13 teicie 1742 cie Dublin nu perform chü therietho chü si. London nu bishop-e nanyü mu rüsie tsali hanie ha chü ketuolie kelho a za puo khashü. Kekreilamonyü rüsieu pemvü di ketholeshütsau rei kepuwa baketa la. Hau la Handel-e tsali rüsie hau ketholeshütsau ze kekhie di kehouki nunu chülieketuoko zo. Handel-e zha 24 donu tsali rüsie hau pete thulie. Zü ze kemecie mo, mhatsü mhakrie kemecie rei mo di hauha thushie. Messiah tsali rüsieu kezha se chü, Jisu Kepenuo, Jisu se, mu themia kelakelie. Puo kituoko Handel dze pukecü, puo Hallelujah Chorus thukeba ki, puo mhicü puo tso kerhie kerho pfü ba di nguya pu. Handel-e chorus-u zolie di pukecü, a teigei peteu nguwaketa tuoi zo. Kepenuopfü zapuzayie kedibau gei keba mu teigei dieliemiako puo ze zayie chükeba ngu-e isi. Uko peteko sie thalie di keze tsali hauha kelituo. puotei pie kepethau Reverend Doctor Rachülie Vihienuo tsüshü di puo bu kecha chüshü di thie la uko chü perheilakeshü tsali nieu kethela chülietuo. Keze di, CEC di ba puo, Kepenuopfü rüsuokelie chülietuo me, kimhie pelelie di kelietuo me. Kemesa, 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 Niepuu hieko Jihova. Hieko n rüsuoya, hieko n za pie sieshüya we. No CEC kecü nunu rei hie rüchüya. Die nunu rei hie rüchüya. Tsali nunu shierei hie rüchüshüya. Mu no thiezü, kerüsuo tei hau nu, hieko bu n rükra kesa laliekevi, n pfhüliekevi, chükeshüko la n pezie we. Ketshe tsaliko nunu, no hieko bu, hieko thuo hieko ketsokecü chülie. Hieko bu hieko nou keseshü kecü tei rei pie shü. Hieko bu hieko nei sie di Niepuu n za tshekelie, n rüsuokelie. Hieko mhidzü rei pekru di, thenu nunu n thezie di n rüsuokelie. Pete Niepuu no si mu ngu phre we. Hieko rüsuo bu n mhodzü mhare kethengu puo chüliecie. Hieko rüsuo hakoha tse tsa we, derei Niepuu no sikecü rüsuo menguya. Niepuu, hieko bu n silie n pelelie di, thenu nu hieko nei baketa kemerü süsü se di ciezü n rüsuo pekrei lakelie la n pezie we. Nuo Jisu Khrista geinu no kemerü süsü pie hieko tsüshü, teigei kemerü sü pie hieko tsüshü di hieko bu n rüsuolie we. Hieko bu Niepuu no mhakipuo nu rei hieko khawaya mo, hieko va jowaya kemo, ciezü süsü rei se di n ki pulie, n ki kelilie we. Kelhou nu Niepuu, bu bikecü, kemezhiekecü, zierekecü Niepuu süsü hieko kelhou nu chüpfü ba. Derei no thie hieko bu n silie di, hieko kemerü kenyimia chü di, sikezhü donu shierei Niepuu, n silie di hieko neiliekevi, thenu nu no kenei khashüyakecü kenei süsü se di hieko bu n rüsuokelie la n pezie we. Ciezü haidi Niepuu, hieko tuo la kepa nu, hieko bu n thezie di tuo la paliecie. Haki hanu keze di, krodi chü di n rüsuokelie mhie kemhie, hieko bu rüsuo süsü se di tuo la se Niepuu hieko kitiekinu la vocie. Hie chü hie bako nu vocie, hie mhatho mhachü thechüko nu Niepuu n rüsuo di kethezie se di la pracie. Niepuu no sidi hieko kelhou chü kedi shüwaketa, hieko bu di lhou lakeliemia chücie. N pelelieketa kelhou se di n khrü keprei nu lhou lashülieketuo Niepuu no ciezü hieko chiekeshü, hieko rüchükeshü kemhie hieko bu sünu tuolieketuo, n rübei rüsuoketuo, mu n lie chüketuo nu hieko pepikeshü kemhie, hieko bu tuo la pa di n zhapu kevimia mu n lie kechümia chücie. Ciezü hieko rüsuo, Niepuu, tsoko mo rüsuo, derei Niepuu no teigei nu hieko rüsuo ngu ba, n dieliemiako mu kepelemiako hieko mhodzü voketa kepeleko, hieko ze di Niepuu n rüsuo baketuo pele di hieko kethezie se n tsüya we. Mu khunhie puo Niepuu no la vor di hieko zelietuo, hieko ze vo di hieko bu ciekinu Niepuu Jihova haleluya di kelikeshü kemhie, kechachie mu kechachie n rüsuo di, kechachie mu kechachie Niepuu n lie chü di hieko bu n ze di ditaketuo, no Niepuu Jihova sikecü kesepie hieko tsü baketa kemerü süsü se di hieko bu hieko neiliecie. Hieko bu sidi Niepuu Jihova no la vor kemochie, n gei dietho di Niepuu n khrüprei di n lie chükecü nu, n rüsuokecü nu, mu n la lhoukecü nu, hieko kevitho pie n tsü di lhoukelie chüliecie. Hieko bu ketherakecümia chüta hiecie. Hieko bu n gei kethekhrüta hiecie. Hieko bu ketemota hiecie. Derei Niepuu Jihova n silieketa kemhie, sikelieketa kelhou, pelelieketa kelhou süsü se lhou phrelashüketuo. Niepuu, no ciezü hieko chieshü ru, hieko sünu hieko khashüte, mu sünu hieko bu tuoshülieketuo, lhoushülieketuo, hieko khroshükelie chüliecie. Jihova bu japie nie tsülie, mu nie ze baliecie. Jihova bu puo zie pie nie va pezielie, mu nie khrie nie ngumezhiekelieu chücie. Jihova bu puo kenei zie pie nie meholie, mu puo nuneu pie nie tsükelieu chücie. Amen. Niepuu bu japie pete tsüshükelie chülie. Uko peteko ketheguolie ho, theja ngulie ho, Niepuu n pezie ho, tsüza nu peteko va puo dzie talashütuo mo. Süla peteko theja ngulie, nieko zhapu puo geinu theja ngukelie pie pesishü, uko la thedze thushükecü, vor mia rei chüshükecüko, siro hanu ABTK Choir, süsie ABKK Choir, mu Khedi Baptist kehou Choir, pezie pekreikecü pie pesishüya, nieko tei chü perüshü.